Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya teng kaw na 2022 ning, August 14 ya shani lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten tang madun sa wa na shiga ni gaw, ramma ni shada hkuhkau kanawn mazum ai hte, shada n-gun jaw matut mahkai let, magam bungli ni hpe jahkrup galaw sa wa lu na matu, Laiza ginra nga ramma ni Pawng Hpawm International Youth Day lamang galaw ai. Lanam aten ladaw re majaw marang htu sawng ai hta, hkatung kaba wa ai, lamu ga yi ru wa ai lam ni byin ai majaw, Sumpyi Yang ginra na jawng ma ni hte hkawm sa hkawm wa ni yak hkak dut dang nga ai. N-gu hte kaga rung rai karum jaw ai lam hpe dawm kau hkrum ai Namati Lamraw Yang ginra na hpyen yen ni malu masha yak hkak ai hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Laiza ginra nga ramma ni kaw nna nambat 1 lang na Pawng Hpawm International Youth Day lamang hpe August 13 ya shana daw, hkying 4 chyen aten hta Laiza muklum Sinpraw Majoi Kawknu kaw galaw ai re. Hpawng lamang hta dai ning na ramma nhtoi lashum ga rai nga ai, မျိုးဆက်အချင်းချင်း စည်းလုံးခြင်းဖြင့် သက်ရွယ်စုံ ကမ္ဘာတစ်ခု တည်ဆောက်စို့ ngu ai ga baw ntsa mahta nna, ramma ni hpe Sara Num Esther Zeno kaw nna hpaji jaw n-gun jaw ai lam nga ai re. Ya na zawn hpawng lamang galaw ai gaw ramma ni shada hkuhkau kanawn mazum ai hte, shada n-gun jaw matut mahkai let, matut nna ramma ni galaw sa wa na magam bungli ni hpe jahkrup ai lam ni galaw ai lam, hpawng lamang galaw ai a yaw shada lam hpe, Jinghpaw mung jawng ma hpung a dat kasa rai nga ai, Sara Justin tsun ai. Madung gaw anhte ndai ramma shada da i hkuhkau kanawn mazum ai hte, ngu na she ya anhte shada da n-gun jaw hkat ai lam yan ni rai ai, ngu na she ya anhte ramma ni matut bai sa ra na magam amu ni hpe ma, anhte shada da bawng hkup na matu ma re ai, dai lam ni ma lawm ga ai. Youth Day lamang gaw August 12 ya shani ang ai rai tim, masa lam amyu myu a majaw n lu galaw mat ai rai nna, 13 ya shani she galaw byin ai re lam, hpawng hta Laiza ginra kata shanu nga ai, dat kasa ramma ni marai 100 jan shang lawm ai rai nna, social game hpan amyu myu ginsup ai lam ni mung galaw ai re hte, du na shaning ni hta mung masa hta hkan nna, lamang ni hpe galaw sa wa na masing nga ai hpe, shi sawk Labya Amyi tang madun da ai. Sumpyi Yang ginra kaw lanam aten ladaw re majaw, bum ni gyi kabat nna, jawng ma ni jawng sa jawng wa lam ni, grai yak hkak jam jau hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Lanam aten ladaw re hte maren marang htu sawng ai hta, hkatung kaba wa ai majaw, lamu ga gyi ru wa ai lam ni byin wa ai re hte, lai lam ni hten za mat nna, jawng ma ni hte hkawm sa hkawm wa ginra mung mare masha ni, yak hkak dut dang hkrum nga ai lam chye lu ai. Ya na zawn lai lam ni yak hkak dut dang nga ai gaw, Sumpyi Yang hte Nsi Yang lam lapran kaw rai nna, Nsi Yang mare kaw na Sumpyi Yang de jawng sa ai jawng ma ni, hkawm sa lam hta yak hkak nga ai sha n-ga, asak shimlum lam a matu pyi tsang ra ai madang kaw du nga ai lam, ginra masha langai tsun ai. August 13 ya shani hta mung marang htu sawng nna, hkatung kaba wa ai majaw, Sumpyi Yang hte Putau-u lam lapran na, sani hka mahkrai mung, hten za hkrum mat ai lam nga ai majaw, ya aten hkawm sa hkawm wa ni yak hkak jam jau hkrum nga ai lam, mung mare masha langai matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Namdi Lamraw Yang kaw nga ai RC camp hte KBC camp kaw shawoi shaning hkan na zawn, karum ningtum n lu nna, lusha yak hkak wa ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen dabang ni hta dai ning, 2022 ning kaw na gaw, n-gu hte kaga arung arai karum jaw ai lam hpe dawm kau hkrum ai rai nna, shata mi hta htinggaw langai mi kaw, Myen gumhpraw chyat 2000 karum jaw ai sha nga sai re lam, hpyen yen dabang masha ni tsun ai re. Hpyen yen mung masha ni gaw shawoi shaning hkan, hkauna Mamhkai ten hta shani kadum bungli mai galaw ai rai tim, dai ning kaw na gaw mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, hkauna mam yi galaw sha masha mung, nau n nga wa ai re majaw, shani kadum bungli galaw sha shara mung n nga, bungli mung n lu galaw rai, galaw lu galaw sha tam lu tam sha yak hkak wa nna, dinghku kata mayak hpe hparan na matu hte, shat lu sha na matu pyi yak hkak nga ai re nga nna, Namdi hpyen yen ni hpe yu gawn lajang lawm nga ai ni tsun ai re. Ya gaw, mung masa mu n pyaw jang gaw, tam sha mu yak rai na, yak hkak nga ma, arawng shanhte hpe yu yang mu. Kyem kaw sha gaw nga nang, jau sa nga yang bai n hkru le ye, ni sa sa na shara mung n nga, ya gaw, Mamhkai hpa nya nga ni mu, kadan chye nga baw i, dai mam kat bang ai baw masha n ra baw, dai baw she hkai sha ai bai law wa jang, shanhte bungli gaw n nga hku rai nga, yak ai hku rai nga. Ya ten hta Namti lam raw yang gaw, Kasung RC camp, Zupmai RC camp hte Pangsau KBC camp ni nga ai rai nna, camp masum pawng yang hpyen yen htinggaw 180 jan nga ai re lam shi saw a mungtang madun da ai. Sam mung Namsan mare kaw ndai laman hta n-gu manu ni laja lana bai rawt wa ai majaw, shani hkutum bungli galaw sha na nga ai mare masha ni law malawng gaw, n-gu lusha mari sha na matu, yak hkak dut dang wa ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai mare kaw lai wa sai ten hta n-gu buri mi hta, myen gumhpraw chyat mun 3 jan dut ai kaw na, ndai laman hta sha, n-gu buri mi kaw myen gumhpraw chyat mun 4 jan du nga sai re hte, lai wa sai ten hta, joi mi rawng ai sha sa bu langai mi hta, myen gumhpraw chyat mun 4 dut ai kaw na, ndai laman hta sha, sha sa bu mi kaw myen gumhpraw chyat mun 43,000 du nga sai re lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Namsan mare masha ni gaw dinghku kata kanbau bungli a matu, hpahka sun hpe madung hku na galaw sha nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw na gaw, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, hpahka di dut bungli ni shawoi shaning hkan na zawn manu n lu sai rai nna, ya ten hta lani mi tup di dut yang she, myen gumhpraw chyat mun 3 hte mun 4 sha lu ai re nga nna mung matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mare masha ni a lani mi na shang gumhpraw gaw, ya aten na n-gu buri mi a manu pyi n lu ai rai nna, gun rai manu gaw lani hte lani laja wa nna, n sha n mai re ai n-gu jum sau shakau ni hpe dingyang mari sha na matu pyi n mai byin ai masa kaw du nga sai lam, shi saw a mungtang madun da ai.